gelen suyun kenarından gidiyoruz. Yer yer küçük heyelanlar olmuş. Dikkatli bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Ne vardı aşağıda? Göreceksin. Var, şurada var. Biraz dinlenelim şurada. Herkese merhaba. Bugün toprak yollardan ilerleyerek Armutlu Barajı'na çıkmaya çalışacaktık. Ama geldiğimiz noktada su izin vermeyecek galiba. Dolayısıyla geri dönerek yine aynı yoldan, farklı bir yoldan aynı yere çıkmaya çalışacağız. Bakalım neler göreceğiz. Dışarıda çok güzel bir hava var. Bahar bütün ihtişamıyla sere serpe her yere yayılmış. Kuşlar, börtü, böcek, bitkiler, sular. Bahar ayında görmek istediğimiz her şeyin dolu dolu olduğu bir yer. Gerçekten daha önce bu yoldan geçmemişim. Güzel bir yermiş. Ayrıca burayı farklı bir zamanda değerlendireceğim inşallah. Ama şu an Armutlu Barajı'na çıkıp oradan da Mecidiyeköy'e doğru ilerleyerek gitmeyi düşünüyoruz. Akşama doğru da uygun bir yer bularak iftarımızı açacağız. Herkese iyi seyirler. Böyle güzel bir yol beklemiyordum ben şahsen. İyi gelmişiz. Evet, bir çeşme de var yol üstünde. Bir ara Ceyhun Hoca bahsetmiştik çeşmeden. Çok güzel bir suya benziyor. Böyle çok kullanılmayan yolları seviyorum ben. Şu an karşıya geçtik. Az önce dereyi geçemediğimiz yerin karşısındayız. Geçemediğimiz yer de burasıydı. Yani belki biraz zorlarsak geçebilirdik ama doğrusu riske atmak istemedim. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şunlar ıhlamur ağacı galiba. Çok farklı ağaç türleri var, dikkat ettin mi? Normalde Yalova'nın orman örtüsü meşe, kayın, yer yer kestane.
Armutlu Baraj setinin dibindeyiz. Yaklaşık bir 100 metrelik bir yolumuz kaldı setin üzerine çıkmak için. Böyle güzel bir manzaramız var.
Biraz piştikten sonra koymayalım mı? Evet. Biberler hemen olmuş. Oo, tamam. Bir tabak getir. Şu soğanları alalım. Evet. Çorbamız oldu. Dolduralım evet. Ezan da okumak üzere. Ya da okudu mu acaba? Okudu galiba. Buradan ses duyulmuyor. Kuş sesleri. Bu yan sesi, bütün seslerini basıyor. Akşam saramadım yapıyorum. Akşam zikri, akşam konserleri. Bugünkü gezimizin sonuna geldik. Birazdan ateşimizi söndürüp eve doğru yol almaya başlayacağız. Neler yaptık bugün? Daha önce harita üzerinden belirlediğim bir yol vardı. Toprak bir yol. O yoldan Armutlu Barajı'na çıkmayı düşünmüştüm ama bir yerde planımız sekteye uğradı. Dolayısıyla geri dönüp farklı bir yoldan devam etmek zorunda kaldık. Gelirken küçük bir şelaleye uğradık. Daha önce uğramıştım aslında. Daha önce onunla bir video çekmiştim. İsteyenler izleyebilir onu. O şelaleden görüntüler aldık. Zamanımız fazla olmadığı için doğrusu orada fazla duramadık. Çünkü iftara yetişmemiz gerekiyordu. İftar için hazırlık yapmamız gerekiyordu. Gelirken yol üstünde geniş bir alan bulduk, açık bir alan. Orada durduk ve ateşimizi yaktık. Şu an ateşimiz hala yanıyor. Birazdan eşyalarımızı toplayıp eve doğru yol alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.